La gamine amazone. J'entends au loin murmure et criaillement rouge qui arrive déjà d'une contrée rose et douce à sa lèvre de gamine. Mais oui, je pousse avec la langue plus bas le territoire vierge de ses cuisses, blanches folles, qu'elle s'écarte et laisse tout ouverte la chambre des coulisses. Là se repose nonchalamment la bête humide, à qui je glisse coup de langue, elle veut me voir, la savourer, comme de la bouche un acrobate en cabriole, et apaiser sa chose avide. Au bouton quelque chose de dur, je vais la boire, exquise, elle est la perle liquide qui s'écoule comme un ruisseau de mousse chaude qui comble, aride, tout mon désert de feu qui l'appelle et la pourlèche, qu'elle se fasse tempête, crachin, même houle, que la chute des reins s'embrase au ressac des coups de langue que je donne à la bête comme une flèche, de tendresse et d'eau chaude que ma bouche à ses braises décoche et doite et titille et suce jusqu'au doux ruissellement de mouille filant de la falaise, cascade d'une gamine délivrée de culotte. Elle donne à mon gosier ouvert le nectar de sa chair. Oui, je la consume et vous la vole, ô monde fou. Je dis c'est une reine, ou vous dites c'est une sotte. Plus haut j'entends la gamine redire, oui encore. J'acquiesce à son vœu et je bave la mousse amère et suave de ma salive et la mélange au jus de chienne et de chaleur qui emporte cette fille et la rend liquide et rose et douce et sans limite, telle une vierge délivrée du désir et, nue, s'offrant le festin de sa chair vermeille. Ne reste alors qu'à venir me fourrer de ta bite. Lance l'imprudente, son ventre remue, se tord, elle me sent venir, j'ai les doigts entre ses bords. Viens, elle continue, oui, emportée par la fougue, car j'ai trouvé le passage dans cette forêt noire. Entre ses cuisses, ce n'est plus un ruisseau, il faut croire, c'est l'océan, l'Amazone, il faut une pirogue. Je prends mon équipage, déjà tout préparé, car l'avait savamment astiqué pendant la houle. La gamine voulait ça, le regard effaré, me voir, le mât bien dressé, à ma main qui se roule, à hisser la grand voile de l'homme devant elle. L'orpheline de la bonne conduite se penche, mains au sein, bave aux lèvres, doucement interpelle. Veux-tu bien d'abord me la mettre au fond de la bouche? Que vous dire si ce n'est que son lys je l'avalais, et qu'elle sut de ma tige à aviver la liqueur. Mais ai-je pu bien dire ce qui me semble vrai? De ces scènes de soir, vous avez eu des lueurs. Or la lueur est encore une nuit sans lumière. C'est à peine un abat-jour à côté de mon lit. Elle ne montre que les ombres apposées sur le mur, ces ombres de mémoire décrivant l'abolie. Cela me semblait vrai tout ce que je nous ai dit, les mots et les images, tout ce film à vrai dire. Or il y a plus grand jour, si je fais l'aveu, oui, que j'écris sous le coup, car c'est un coup du désir. La gamine a pour seul nom celui de la gamine. Elle s'est assise au cinéma de mon esprit, en proie à la pénurie, alors il crie famine et défile, mécanique, en images, et j'écris, synopsis d'un scénarii, d'une scène pour deux, se filmerait sans caméra, à nos seuls regards, jouant toute la scène douce et rose en miroir. Il manque la gamine, j'ai le lit et la chose, si vous êtes sensible, et que cela vous plaît bien, vous aimez dire des choses et vous touchez les seins, rencontrez donc l'auteur, et montrez bien vos joues roses. Ce qui semblait une lueur deviendra le jour, et la nuit tout entière, nous serons tout amour,